Эсэгээрнь хамгаалгын дайнһаа эльгээгдэһэн бэшэг гартаа барижа үзөөһэн гүт? Мүнөөдэр бидэ ажаһуугшадһаа тэрэ үеын түүхэнүүд гэр бүлэндэнь бии гү, али үгы гү гэжэ асууя. Танай гэр бүлэдэ эсэгээрнь хамгаалгын дайнда хабаадаһан хүн бии гү? Бии. Байхаб даа. Бии. Хэн бэ? Минии хүгшэн абамни Дарын Дагбын, Дарын Дагба гэжэ байһан. Тиигээд эсэгын дайнда ябаһан, хэды дахин пленһээ тэргэдэһэн, дүрбэ дахин һэн гү. Тиигээд шархатаад, баряад, амиды мэндэ ерэһэн юм аа. Мүнөө хуу бурхандаа ошоһон. Тиигээд үри хүүгэдынь байгаа юм аа. Нагаса абамни. Цырендоржиев Баатар 1943 ондо Польско юундэ, яаһан, хүдөөлүүлһэн. Манай абымнай ахайнь. Абамнай, хатан абамнай байһан. Минии нагаса аба Рабданов Шираб Рабданович, Сахюурта аймагай ветеран войны. Тэрэ үедэ бэшэг юухэ бэшэдэг һэн гү, фотозураг үлгээдэг һэн гү? Харин тон тиижэ мэдэнэгүй, но тон хүгшэн абамни юун юм бэ тэрэ. О, дайнай һүүлээр уже сахи болоһон. Үгы, ехэ түймэр болоод бүхы юм бэшэдэг һэн гү даа тэрэ. Фото байха вроде. Дээдын юм байха л даа. Мемуары гэхэ гү даа. Воспоминания о войне гээд бэшэг байха. Үгы, тэрэ өөрын гэртэл байһан байха даа, өөрын хүүгэдтэй байһан байха. Манай абгамнай болохо. Тэрэ үедэ сэрэгшэд гэртээ ямар бэшэгүүдые бэшэдэг байһан бэ гэжэ мэдэнэ гүт? Тэрэ гэр бараагаа л һанажа даа. Һайн лэ ябажа байнаб, амиды байнаб гэжэл бэшэдэг байһан юм гү даа. Тэндэ болоһон ушар гү, или түүхэнүүд гү байха гү? Үгы, бидэ арай л залуудаа һэм. Ой, би мүнөө һанахашьегүйл барай даа. Дайнда ошоходоо дүү басагандаа хэлээд ошоһон, тэрэ амиды мэндэ ерэхэб. Минии нагаса аба Сахюуртын болоно, тиихэдээ нэгэл ехэл дайсан юм болохо байгаа. Как бой, как будто бы бурятский бой. Тиихэдэнь тэрэ һүни Сахюурта хадын эзэн зүүдэлжэ ерэжэ, юуб хэлэһэн байна. Тиигээд нүгөө үдэрынь гайтай дайсан болоо, тиигээд лэ абамни, ой, дедушкамни амиды уже гаража, тэрэ юунһээ һайн юумэ үнгэрөөһэн даа. Тэрэниие би һанана, зай, һанаа. Хөөрдэг һэн, тэрэниие ото хөөрдэг. Бэшэгүүд сагай үнгэрхэдэ хуушардаг, харин бэшэгдэһэн үгэнүүдынь мартадаггүй. Эдэ айл бүхэнэй түүхэ. Тэрэнээ хөөрэжэ, саашань үри хүүгэдтээ дамжуулжа байха манай уялга.